O golong golong ja phaikhe boro sinina. Hi friends song. Hi. Hingke friends song puilano chini tini challenge video jotono lamsogo. Hingke friends song chwng tini no bai twi phailaijak kha thaisung mukui challenge video. Hingke chwng tabuk jaga khoroktham, chwng tabuk mono sanai. Hingke friends song tini khelai rule komo hengnai. O thaisung mukui no je swkang sabaina bono khelai no winner wngnai. Hingke je winner wngnai hingke iko Sprite bottle thaisa bo omo manai. Hingke je loser hingke bini bagwi kaisa punishment belai no kotorma tongo. Hingke o a jaga norok nuglak tabuk. Iko a jaga pukhri par tongo, a pukhri paro bono chwng khitar rinai. Yathek romwi. Yathek romwi khitar rinai pukhri paro. Hingke jephuru bo pukhri par khitar rijaknai, aphuru se bo twi ma nwngnai je loser hingke. Hingke je second hingke sudu bo twi simi ma nwngnai. Hingke first hingke to Sprite manai, second twi ma nwngnai. Je loser hingke pukhri paro bo, pukhri paro khiklaijaknai, twi bo doi ma nwngnai. Hingke phaidi friends song, chwng tabuk chini khela no chengri lai simano. Aswk kok kwbang saiwi. Hai da. Correct. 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 Correct, friends song, norok khalo wi nai tongdi chini tini challenge video no. Puila chini paithak jora. Chayasa. Hingke chala sina. Omo already sibono. Omo to ulo sinani belai da. Je winner ko omo pore sinani ka babo. Omo kebe keng mano. Hingke tabuk. Ready? One, two, three. Start. Chemkha. Chemkha. Maisa makin chabe mo. Ma, yo to hoi. Hoi, bwtwi khe sana ka. Oi. Hei, hei, nungdi, nungdi, nungdi. Nabla tei. Ama. Ko maisa makin tei mo thang ba. Hei. Ama. Kolom twi phai twa. Taklani first time thai sama nong tiro khos masao. Nang kapal sa hamya mla. Sab, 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 mana, sab, sab. Tibo ta? Sab, chwngno aswk dagi khano, aswk moso khe yang ri. Chana bagwi. Aswk kosto khai. Mai khunju fighting, fighting. Amono hwnda challenge, amono hwnda khela. Oh, haji na. Kana khio thaisuma nukana. Hai ro jeno ya. Hai mano khna tu. O golong golong ja phaikhe boro sinina. Ayang chao phang phang ya. Bui gana tongkha narang rok sma tono. Bui khna ka lasi buli. Hei, na je ang ka ka. Tamoni kita se yong hamni ngu. Kominta. Tini kaisa formula ma ka friends song. Mo se ko muni di. Isa yong ma hamai ngu nor nang sagade. Ang hunga. Ang hungu. Mo kakmuk tamo. Kakmuk kuri yawon biskango. Lu kakmuk cha puru mar se. Pura puru. Khuk ti che. Pura haino. Jemon tam sane piyas sigro hai tongsu. Aphuru. Mano hai ma tongo ta bwkha o, aro to rok bonya. Yang rok bonya, bino rok ma hai ma tongo. Hai bono. Khusi rok no hai ma tongo pura. Aphuru bo. Aphuru ke khusi rok ma hai ma tongo. Tini ke khunju phati ma hai ma tongo. Tini gani. Ha. Mane iko khole besra yok bayo. Khusi le tak na hai ko. Ha. Ga bhog yok. Ha. Ui, chaya tong kha se yok la. Chama hamo. Bo yok ai bo kha. Ma? Tolang rwrwk. Tam nai, kau rwrwk, agui, yor rwrwk. Bwtwi masa bwla. Da. Or bang, last bilo sama jaga ba. Ware malia. Bwskang bai simsai ware ma tongkha. Bua o. Bebar thubui na jaliya, bua khiya na. Tam ko sani namu. Experiment khainai mela so sino. Ma. Ei, tak dulu, ei. Ei, dar, ei, bos, ei, kere. Bos, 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 ko dulu haji. Kuti kha mo maliya. Bos de. Al kosto ko senta. Bos de. Hok no bar thakya. Ma ya kasira da. Oh ma yo, andi janya no nugui. Oh ma yo, friend song. Ang tang khan da sinai. Kaisa na gosi ma chano hai ke bo loss. Kaisa na gosi ya ke bo. Thiki thiki. Maliya. Thina, ang thina. Tini ke, tini ke thisinai. Ma. Kumunyo. Kumunyo, hoi, kumunyo, ma, ma, nang sinai. Kumunyo. Kumunyo. Bwkha yok, hoi. Soi, soi no. Soi, soi, dui, hoi, dui. Ye friend song norok nugui mankha ko yar krai kra kha. Bo nu muski bulu ago ye pugiri twi rumu kulik kuai sinai. Dui, hoi, dui. Hoi, kulu gati. Yamma. Oi tong friends, oh. Amsuk yo tongo norok. Pura sana rwngya. Buino julu chips au nu, buino julu chips au yokma nungmani. Yokna hwnwi kha khlaio, borok chai yokjakma bo. Ang ta sor chai kusung oro kwtham tonwi kepon chai bo. Aswk swlain chai beno sino tini moso. Tei yogo. Yok khna hwnwi sing. Ani khao ang feeling ma khaikha. Norok nugui mankha ni yar karaikha, friends ho. Hwnkhe, Thwiya no huda ang thwinani bagwi thang tongmano. Huda. Ma. Sprite nang nungya. Ki chocha. Gang Sprite nung sinai. Nga bo mani ya, ma. Ang Sprite no tabuk sung bo giri seng nanya. Iyo to kalali ya. Abo to seman tongkha. Hai bano. Sprite nung musung lukhe to. Sprite man thung maya thung. Khela wina rwngwi rang man thung maya thung. Puisa man thung maya thung. Tophano wina rwngna muchungo. Wina rwngkhe kaisa bwkha musuko tongthogo. Kunu rang ri nangya. Sprite nangya, rang nangya chwng. Wina rwngna muchungo kok hai se ang bwkha wngkhe. Nong bwkha ulo bai sadi. Wina rwngkha aswk khe tongthogo. Sana kok se kwrwi kha. Wngkha friend song, ang selena rwkha. Ang naidi. Naidi bini amsuk thangkha. Hingke ang last di mungkha ang. Oi. Boro bon paisin sa. Oi, boro paisin sa. Ang jes panan doi san bin sai maliya. Hingke bole ang se doi se tongo ang bon boro paisin ba. Ang chaban ja sari. Nini chabo. Hingke friend song. Tini sin mo khela oron paisinai. Iko nor nugui mankha na. Yang luke degon. Mona no. Winner. Ai, ya ba kharna. Bo winner. Hingke yar loser. Ang second. Hingke tini ni mo khela norok naithokjak please friends song like share comment khlai jadi. One, two, three, ready.